א גוטן מארגן, דינסטאג פרשת בא. אונז האלט מיר היינט שוין ב' שבט, און אונז זעמיר יעצט דא אביסל אויף קור ארט, אזוי ווי עס איז א מנהג אז די רעבעס נאך שמחת תורה גייען זיי אביסל אויף דאטשע, איך האב צוגעווארט נאך אביסל מער ווייל די ישיבה בחורים האב איך נישט געוואלט איבערלאזן אזוי, אבער אזוי ווי יעצט anyway ס'דא שניי דארטן און דער עולם קען נישט פארן געהעריג און די חדרים זענען פארשפארט ממילא זעמער אונז דא און מיר גיימער פארלערנען יעצט דינסטאג פרשת שלישי, היינט איז געספאנסערט דורך ידידינו מורינו ר' משה עזריאל שווארץ, מושי שווארץ מיין גוטע חבר, אזוי ווי מיין חבר יורי שטערנגאלד האט פאריגע וואך געספאנסערט האט ער געזאגט אז ס'איז א גוטע עצה צו קענען ס'איז א גוטע עצה צו קענען טאמער וויל מען אז די חברים פון 20 יאר צוריק וואס האבן שוין נישט גערעדט מיט דיך פאר א לאנגע צייט זאלן דיך call ן, איז sponsor א שיעור פון חק לר' יואל און די זען ווי פלוצלינג וועסטו באקומען phone calls, וועסט נישט גלייבן אפילו, עס איז דאך אזוי צו זיין א reunion, so ס'איז א גוטע idea פון האבן א reunion איז צו sponsor ן א שיעור אין חק. so היינט איז די יארצייט פון די הייליגע רבי ר' זישע, די הייליגע רבי ר' זישע, אונז ווייסט מיר אונז אז די צוויי ברידערס רבי אלימלך און רבי זישע איז דא אזויפיל מעשות צו פארציילן וועגן זיי, האבן מיך מענטשן געפרעגט וויאזוי ביסטו א אייניקל פון רבי ר' זישע? האב איך אויך געמאכט די research און כ'האב עס דא, וועל איך עס איבערזאגן. מיין זיידע די טשאבער רב, ס'טייטש מיין טאטנ'ס מאמע איז געווען די סקולענער רעבעצן, זי האט חתונה געהאט מיט די סקולענער רבי, און זי איז געווען א טאכטער פון די טשאבער רב רבי שרגא שמואל שניצלער. רבי שרגא שמואל'ס ווייב האט געהייסן בלימא. די בלימא איז געווען א טאכטער פון ברכה, וואס זי איז געווען די רעבעצן פון רבי שלום יארמער. יא, יארמע איז אונזער זיידע, רבי שלום יארמער. און די ברכה איז געווען א טאכטער פון דבורה, און די דבורה איז געווען א טאכטער פון די צדיק רבי יחיאל מעכל קירעמער, און רבי יחיאל מעכל קירעמער איז געווען א זון פון הרב הקדוש רבי צבי מנחם, וואס ער איז געווען א זון פון רבי ר' משולם זישע אויערבאך, וואס אונז ווייסן מיר אלס דער רבי ר' זישע פון אניפאלי. העט עטס פרעגן, אויערבאך? האט נישט רבי אלימלך געהייסן ווייסהויז אדער עפעס אזא מין? וויאזוי קען זיין? א גוטע קשיא, איך לאז עס פאר ענק מאכן research און ענקערע מ'וועט לאזן די עולם אביסל זיך ארום קירעווען וועגן דעם, און מ'וועט געוואר ווערן אינטערעסאנטע פאר סודות דא. אבער יעצט ווייסט מען אונז אז אונזער רבי ר' זישע איז א אייניקל, ער איז א זיידע פאר אונז, און אונז זעמיר איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס, זיבן און אכטע דור. okay. לאמיר אריינגיין אין דינסטאג פרשת בא. מיר גייען אריין גלייך אין תורה. אזוי ווי איך בין דא אויף דאטשע מיטן סיישעס און מיט די בנים. און איך וויל נישט אוועקנעמען פון זייער צייט. ממילא עמער גיין גלייך אריין dive ן. און מיט פון דא ווייטער גיין. האלטס מיט ס'איז א beautiful העכסט אינטערעסאנטע טאג היינט. און א הערליכע זוהר. די זוהר הקדוש איז די וואך איז די היינטיגע זוהר פון וואס מען זאגט פסח ביי די נאכט ממש פאר מען הייבט אן צו זאגן די יציאת מצרים, און ס'איז זייער שיין. זאגט די הייליגע פסוק חומש קאפיטל י' פסוק י א, פרעה ענטפערט פאר משה רבינו לא כן, נישט אזוי, דו ווילסט יעדער איינער בנערינו בזקנינו בנותינו, דו האסט א גאנצע ליסטע פון מענטשן, נע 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 נע, לא כן, נישט אזוי. לכו נא זייטס מיר א מוחל please גייטס נאר הגברים נאר די מענער, ועבדו את השם עטס זאלטס דינען דעם אייבערשטן אזוי ווי עטס האטס געוואלט, כי אותה אתם מבקשים, עטס ווילט זיך נאר זיי, זיי גייען דאך מאכן די קרבנות, נישט די קינדער און די ווייבער, so נאר זיי נעמט עטס, ויגרש אותם עטס זיי פארטריבן מאת פני פרעה פון די פון פאר פרעה. זאגט דער תרגום לכן אזלו כען גברייא ופלחו קדם השם ארעיתא אתון בעאן נאר זיי ווילט עטס האבן, וצריך יתהון מלבת אפי פרעה. ק, פסוק י ב, ויאמר ה' אל משה, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה, נטה ידך, זאלסט נייגן דיין האנט על ארץ מצרים אויף לאנד מצרים, בארבה, מיט די היישעריקן. ויעל אל ארץ מצרים, און די היישעריקן, בארבה מיינט צו זאגן מיט די מכה ארבה, ויעל אל ארץ מצרים, און ער וועט ארויפגיין אויפן לאנד מצרים, ויאכל און עסן את כל עשב הארץ, די אלע גראז פון דעם לאנד, את כל אשר השאיר הברד, אלעס וואס דער ברד, וואס דער דער היישער, וואס דער וואס דער ברד האט איבערגעלאזט, די האגל האט איבערגעלאזט. ויאמר ה' אל משה, הרם ידך על ארעא דמצרים, ויסג גובה, ויסג על ארעא דמצרים, ויאכל ית כל עשבא דארעא, ית כל דאשרי ברדא. ויט משה, און משה האט גענייגט את מטהו זיין שטעקן על ארץ מצרים אויף לאנד מצרים, והשם נהג רוח קדים, און דער אייבערשטער האט געפירט א מזרח ווינט אין די לאנד, בארץ, אין די לאנד כל ה, קענסט מיטזינגען מיט מיך? כל היום ההיא, כל היום ההיא, וכל הלילה, וכל הלילה, צוזאמען נאכאמאל, כל היום ההיא, כל היום ההיא, וכל הלילה, וכל הלילה, א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, הבוקר היו, ס'איז דורכגעגאנגען, ס'איז אנגעקומען די פרי, ורוח הקדים, און דער מזרח ווינט, נשא האט געפירט את הארבה, דער היישעריק. ס'איז געווען אזויפיל היישעריקן, און מ'וועט שוין זען וואס איז פארגעקומען דא. וערי משה ית חטרי אל ארעא דמצרים, והשם דבר רוח קדימה בארעא. כל יומא ההיא, כל יומא ההיא, וכל ליליא. וכל לילה. צפרא הוה וואס איז געווען אין די פרי, ורוח קדימה נטל ית גובהא. ויעל הארבה, און דער היישעריק איז ארויפגעגאנגען על כל ארץ מצרים, אויפן גאנצן לאנד מצרים, וינח, וינח, און ער האט גערוהט ביום השביעי, וינח און ער האט גערוהט בכל גבול מצרים, גראדע די בעל הטורים זאגט דא אז די וינח ביום השביעי מיט די וינח בכל גבול מצרים האט צו טוהן איינער מיטן צווייטן, וינח בכל גבול מצרים כבד מאוד לפניו. ס'איז געווען שווער, זייער שווער פאר אים, לא היה כן ארבה כמוהו, ס'איז נישט געווען אזא מין היישעריק אזוי ווי דעם, ואחריו און נאכדעם לא יהיה כן וועט נישט זיין אזוי, אזאנס איז נאכנישט געווען אין מצרים, אזאנס וועט נישט זיין אין מצרים. איז לייג גובה על כל, רשי רעדט וועגן מיך דא אביסל, רשי זאגט ואותו שהיה בימי יואל, אין די טעג פון יואל איז זיכער יא געווען, זאגט ער ס'איז געווען אביסל אנדערש דעמאלטס, אבער די די אבן עזרא מיט די אנדערע מפרשים זאגן אז דא רעדט מען דווקא פון, גייט ארויף אויף דעם וואס שטייט בכל גבול מצרים, אז אין גבול מצרים וועט טאקע נישט זיין, אבער אין די צייטן פון יואל איז נישט געווען אין מצרים, רשי זאגט א אנדערע פשט, וואס האט צו טון וועלכע מין היישעריק ס'איז, עיין שם. ותלי גובהא על כל ארעא דמצרים, שרא בכל תחום מצרים, תקיף לחדא קדמוהי לא הוה כן גובהא דכוותיה ובתרהי לא יהיה כן. זאגט דער פסוק ווייטער ויכס, און ס'האט איבערגעדעקט את עין כל הארץ, מ'האט שוין נישט געקענט זען דאס גאנצע לאנד, ותחשך הארץ, און דאס לאנד איז פינסטער געווארן, ויאכל, און דער היישעריק האט אויפגעגעסן, את כל עשב הארץ, אלע גרינע פון די ערד, ואת אלע גראז, ואת כל פרי העץ, און אלע פירות פון די ביימעלעך, אשר הותיר הברד, וואס דער ברד, די האגל האט איבערגעלאזט, ולא נותר, עס איז נישט איבערגעבליבן כל ירק, אפילו קיין שום גריניש, זאגט רשי, כל ירק עלה ירוק, verdure בלעז, און גראדע אין אין וויאזוי הייסט עס נאר אין איטאליענא, Italian, איז verde איז גרין, so verdure ווייס איך נישט פונקטליך וואס ס'איז, verdure אין French verdure, אלע greens, בעשב השדה און די גראז פונעם פעלד, בכל ארץ מצרים גאנץ לאנד מצרים, וכפה ית עין שמשא דכל ארעא, וחשוכת ארעא, ואכל ית כל עשבא דארעא, וית כל פירא אילנא דאשר ברדא, ולא אשתאר כל ירק באילנא ובעשבא דחקלא, בכל ארעא דמצרים. זאגט די נביא ווייטער ירמי' הנביא דא, זאגט ווייטער נביאות דא. כרתי יערה נאום השם, די כשדים וועלן האבן די כח צו פארשניידן איר וואלד, ווייל געדענקסט האבן די פאריגע די נעכטיגע האבן מיר צוגעגליכן אז די ביימער זענען אזוי ווי זייער שטיין מיט די ביימער מען קומט די אויסהאקן, זאגט ער די גאנצע וואלד וועט ווערן אויסגעהאקט כי לא יחקר ווייל עטס עטס קענטס נישט ווייל עס וועט נישט קענען געפארשט ווערן כי רבי ווייל עס וועט זיין אזויפיל מארבע פון די היישעריק. ואין להם מספר, ס'איז נישט דא קיין צאל, אזויפיל וועט זיין, אז ס'איז נישט דא קיין צאל, there is no number, אזויפיל מיליטער וועט זיין פון די חברה. הובישו בת מצרים, ס'איז אויסגעטריקנט געווארן די בת מצרים, ניתנה ביד עם צפון, ס'איז געווארן איבערגעגעבן פארן יד עם צפון פאר די בבליים. אמר השם צבקות אלוקי ישראל, דער אייבערשטער זאגט אזוי, דער אלוקי ישראל, הנני פוקד על המון מנוי, איך וועל דא באפעלן שטראפן אויף די מאסן מענטשן פון די שטאט נוי, וואס נוי איז זאגט רשי איז די Great Alexandria, אלעקסאנדרע פון מצרים, La Chinure d'Alexandrie בלעז, אז דאס איז די הויפט שטאט פון אלעקסאנדריע וואס איז אזוי גרויס און ס'איז געווען אזא מין צענטער, דאס איז געווען די Times Square פון מצרים, און דארטן בום העט מען עס צוזעצן, ועל פרעה ועל מצרים ועל אלהיה ועל מלכיה, אויף אלעם, ועל פרעה ועל הבוטחים בו, און אויף די אלע. און אויף די אלע וואס trust ן, און אלע וואס, וואס, אלע וועל איך באשטראפן, און אלע וואס פארזיכערן זיך אין דעם פרעה, אלע וועט מען ווערן פארשטראפט. און ונתתים וועט זיי איבערגעבן ביד מבקשי נפשם מיט די מענטשן און די וואס זוכן זייער זעל, וביד נבוכדרצר מלך בבל און אין די האנט פון נבוכדרצר דער קעניג פון בבל, וביד עבדיו און אין די האנט פון זיינע קנעכט. ואחרי כן, און נאכדעם, נאך פערציג יאר, תשכון כימי קדם וועט ער צוריק רוען אזוי ווי פאר דעם נאום השם. עס שטעלט זיך אויף מורא'דיגע שאלה, די אידישע קינדער זאגן, אזוי, פאר די מצריים האסטו געגעבן פערציג יאר און נאכדעם גייסטו זיי צוריק געבן, וואס וועט זיין מיט אונז? אונז זעמיר דאך אידן, מען רעדט דאך דא צו די אידן וואס זענען געווען אין מצרים, און בכלל די אידן נישט נאר פון דעמאלטס, נאר שפעטער אין גלות און די היינטיגע גלות, וואס וועט זיין ווען דארף מען אונז צוריק גיין? זאגט אונז דער אייבערשטער דורך די נביא ואתה און דו, אל תירא עבדי יעקב, האב נישט מורא מיין קנעכט יעקב, אל תירא עבדי יעקב, ליעקב, אל תירא עבדי יעקב, כי לא נחש ביעקב, אל תירא עבדי יעקב, לא יאבד ביעקב, אל תירא עבדי יעקב. האב נישט מורא, זאגט ער, מיין קנעכט יעקב, אל תחת ישראל, זאלסט זיך נישט פארכטן, זאלסט נישט צעבראכן ווערן, ישראל, מיינע בני ישראל, פארוואס? כי הנני מושיעך, איך וועל דיך העלפן, מרחוק, ווען דו שוין זיין ווייט אוועק, נישט קיין חילוק ווי ווייט דו ביסט, צי ס'איז דא אפאר פשטים וואס הייסט מרחוק, צי א ווייטע לאנד, צי ווייט אוועק פון אידישקייט, ווי ווייט זאלסט נאר זיין וועל איך דיך העלפן, איך וועל זיין, איך וועל דיך אלעמאל געדענקן, ואת זרעך, אבער נישט דיך אליינס directly, נאר דיינע קינדער און אייניקלעך, זרעך רעדט מען שוין פון אונז, מארץ שבים, שבים, פון די פון די לאנד ווי זיי זענען געפאנגען געווארן, ושב יעקב, און יעקב וועט צוריק קומען ושקט, און און מיט זיי וועלן האבן רואיגקייט, ושאנן ואין מחריד, זיי וועלן האבן רואיגקייט און שטילקייט און קיינער וועט שוין נישט מער קענען דערשרעקן, זיי וועלן צוריק קומען צו זייער היימלאנד, און זיי וועלן שוין צוריק אהיים קומען, און ושבו בנים לגבולם וועט שוין צוריק קומען אהיים צו קומען דארטן. איך געדענק דווקא, נישט מער געדאכט 4 יאר צוריק, ווען איך האב געהאלטן מיט לערנען מסכת תענית, האב איך געהאלטן פונקט ביי דעם פסוק, איז געווען דארטן אז מ'האט דעמאלטס מודיע געווען פאר מיך ליידער ליידער אז מיין ברודער שלום ברוך יודא איז האלט שוין אט אט און מ'דארף ליבער קומען שנעל אין שפיטאל, ס'איז דעמאלטס שוין געווען סתימת הגוף, ס'איז געווען ממש, ער האט שוין, ס'איז געווען אפאר מינוט נאך איבערגעבליבן, און איך געדענק איך האב געלייענט די פסוק און כ'האב ממש, כ'האב, ס'איז געווען ביי מיר, כ'בין אזוי צובראכן געווען, הנני מושיעך מרחוק ואזרעך מארץ שבים, האב איך געזען שבים איז מרומז דארטן, שלום ברוך יודא בן יוסף יחיאל מיכל, אלעס אין די ווארט שבים. אז ס'זאל מיר נאך אלעס נאך זיין תחית המתים וועט נאך צוריק קומען, און ס'האט מיך אביסל גע ground עט אביסל דעמאלטס איך זאל נישט אינגאנצן פארלוירן ווערן. אזוי די זעלבע ביי אונז, אונז אידישע קינדער אונז זעמיר שוין אזוי אסאך מאל פארלוירן געווארן, אונז זעמיר שוין געווען אין גלות, אונז האבן שוין געטראכט ווי ביסטו רבונו של עולם, ווי ביסטו, ווי, וואס גייט דא פאר, אונז זעמיר אין גלות, מען פייניגט אונז, מען שלאגט אונז, מען טרייבט אונז פון איין פלאץ צום צווייטן, זאגט אונז דער אייבערשטער שוין טויזנטער יאר צוריק, אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל, כי הנני איך אליינס מושיעך וועל דיך העלפן מרחוק, פון דערווייטנס, ואזרעך מארץ שבים, און דיינע קינדער וועלן צוריק קומען פון די אלע לענדער און זאלן צוריק קומען צו זייער אייגענע אייגענע היימלאנד וואס דער אייבערשטער האט אונז צוגעזאגט צו אברהם יצחק יעקב. זאגט די משלי, קאפיטל י ד, פסוק ג', בפי אויל חותר גאווה, אין א נארישער, עס טייטשט א מויל פון א נאר איז דא א שטעקן פון גאווה, ושפתי חכמים תשמירם, און די ליפן פון די קלוגע היט זיי, זיי רעדן נישט מיט קיין גאווה, איינער וואס רעדט נישט קיין גאווה איז א חכם, איינער וואס רעדט מיט גאווה א גאנצע צייט ווייזט שוין יעצט אויס אז ער איז נישט קיין קלוגער. נאר פון א מויל פון א שוטה זאגט, איך בין דאך נישטא קיין גרעסערע ווי מיך, איך בין דער גרעסטער. באין אלפים אבוס בר, אז ס'איז נישטא קיין אקסן, קיין רינדער, דעמאלטס איז נישטא קיין תבואה, ווייל די זיי זיי שטעלן צו, זיי אקערן און זיי טוען אן די אלע זאכן. ורב תבואות בכח שור, און אבער ס'איז דא אבער די כח שור, זיי ברענגען אריין אז ס'זאל זיין אסאך תבואות, און ס'זאל ס'זאל מען זאל האבן אסאך תבואות ווייל זיי אקערן און זיי ארבעטן שווער. פארשטייט זיך אז מ'קוקט אריין אין רשי זעהן מיר אז דא רעדט מען פון נישט סתם תבואה, נאר מען רעדט דא פון במקום שאין תלמידי חכמים אין הוראה נמצאת כהלכה, א פלאץ ווי עס איז נישט דא קיין תביעה איז נישט דא קיין ווי עס איז נישט דא קיין תלמידי חכמים איז נישט דא קיין הוראה קען מען נישט פסק'נען. עד אמינים לא יכזב, א באליבטע עד וועט קיין ליגנט נישט זאגן אפילו סתם אזוי ויוכיח כזבים עד שקר, אבער א עד שקר האט אייביג גערעדט אין פאלשקייט. ביקש לץ חכמה ואון, ווען א ווען די ווען א לץ א אפשפעטער, איינער וואס נעמט נישט גארנישט ערנסט און ער ער שפעט אלעס אפ, מען רעדט נישט סתם א joker, א joke מיינט נישט קיין לץ, א joker מיינט איינער וואס מאכט משמח מענטשן הייסט נישט קיין לץ, א לץ מיינט איינער וואס שפעט אפ פון מענטשן, איינער וואס טוט וויי מענטשן, איינער וואס מאכט חוזק פון די תורה, אזא איינער. ער וועט וועלן חכמה ואין, ער וועט גארנישט טרעפן ווייל אלעס וועט ער אפשפעטן. אבער ודעת לנבון נקל, אבער פארן פארשטאנדיגן איינער וואס א נבון, איז גרינג אנצוקומען צום וויסנשאפט. לך מנגד לאיש כסיל, גיי אוועק ווייט פון א נארישער מענטש, זיי נישט קיין friend מיט קיין נארישער מענטש, פארוואס? ווייל צום סוף וועסטו אויך ווערן נאריש. ובל ידעת שפתי דעת, צום סוף וועסטו נישט וויסן קיין וויסנשאפט, עס בלייבט נאר מיט אים זיך נאר אויסלערנען silly זאכן, און עס נישט אנקומען צו קיין שום intellectual חכמות. זאגט די משנה, יבמות פרק ט"ו, אונז גיימער אריין יעצט, וויבאלד ס'איז דינסטאג, גיימער אריינקריכן ביז 10 משנה'ס יעצט, אבער איינמאל מען הייבט, פארשטייט די קאנצעפט, איז זייער פשוט צו פארשטיין. די משנה גייט רעדן דא, די הלכה איז אז א מאן, א פרוי וואס האט פארלוירן איר מאן, איז אויב זי האט נישט קיינער, קיין קלארע אויפווייזן אז זי איז געשטארבן, בלייבט זי אן עגונה. אויב זי גט זיך הייסט זי א גרושה, אויב זי ווייסט אז זי איז געשטארבן הייסט זי אלמנה. און אלמנה א גרושה קענען חתונה האבן ווייטער. אויב זי איז געווען א בת, זי איז געווען חתונה געהאט צו א כהן, איז ווילאנג זי האט נאך חתונה געהאט קען זי עסן די תרומה. אבער אויב זי גייט, אויב זי גט זיך און אויב זי ווערט אויס מאן, דעמאלטס וואס געשענט איז אז זי ווערט אויס כהן און זי קען שוין נישט עסן די תרומה. אדער אויב זי איז געווען א בת כהן און זי איז געווען חתונה צו ישראל און זי גייט צוריק, אזוי איז דא אסאך הלכות אין דעם. איז די question איז אזוי, דאס איז קלאר ווען איינער איז געשטארבן און ווען איינער איז האט איבערגעלאזט זיין ווייב און אלמנה, דאס איז דאך נישט קיין, דאס איז דאך נישט קיין, דאס איז דאך קלאר די הלכה. די שאלה איז נאר דא אויב ס'איז א, מ'ווייסט נישט קלאר. זיי זענען געגאנגען אויף vacation און ער קומט צוריק, און זי קומט צוריק און זי זאגט, אוי וויי, מיין מאן איז געשטארבן. ניין, אויב האט מען געהאט שלום בית פראבלעמען פארדעם, אדער אויב ס'איז געווען א מלחמה, קען איך נישט עכט וויסן דא צו ס'איז געווען טאקע, צו ס'איז געווען טאקע אז ער איז געשטארבן, צו אפשר וויל זי פטור ווערן פון אים סתם אזוי. so ס'איז דא אסאך מין הלכות אין דעם. so יעצט גיימיר אריינגיין אין די משנה. האשה שהלכה היא ובעלה, א פרוי וואס איז געגאנגען זי מיט איר מאן למדינת הים, צו אן אנדערע country אריבער די ים. און מ'רעדט דא אז ס'איז געווען שלום בינו לבינה, זיי האבן געהאט שלום בית, ושלום בעולם, עס איז געווען peace אויף די וועלט. ובאתה ואמרה און זי קומט און זי זאגט, מת בעלי, מיין מאן איז געשטארבן, תנשא קען זי חתונה האבן, מען גלייבט איר. אדער די זעלבע זאך מת בעלי, אויב זי זאגט אז מיין מאן איז געשטארבן, תתייבם, קען זיך, קען ער מייבם זיין. אבער וואס איז געווען טאמער שלום בינו לבינה, זיי האבן געהאט שלום בית, און מלחמה בעולם, אבער עס איז דעמאלטס געווען א עת מלחמה אויף די וועלט, קטטה אדער פארקערט, קטטה בינו לבינה, זיי האבן זיך ארום געהארגעט ער מיט איר, ושלום בעולם אבער עס איז געווען שלום אין די וועלט, ובאתה ואמרה, און זי קומט און זי זאגט מת בעלי, מיין מאן איז געשטארבן, אינה נאמנת, at this point איז זי נישט באגלייבט ווייל זי האט אן אג'ענדע. רבי יהודה אומר לעולם אינה נאמנת, באמת איז זי קיינמאל נישט באגלייבט אלא אם כן באתה בוכה ובגדיה קרועים, נאר אויב זי קומט וויינעדיגערהייט מיט צעריסענע קליידער אזוי ווי א אבל'טער. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט פאר רבי יהודה, אחת זו ואחת זו, ס'מוז נישט זיין ביידע וויינעדיג און צעריסענע קליידער, either אויף דעם אז זי ווייזט אז זי איז טאקע געווען אז זי איז טאקע טרויעריג, תנשא, קען, ווייס איך אז ס'איז נישט קיין ליגנט דא, תנשא און זי קען חתונה האבן. משנה בית, בית הלל אמרו בית הלל זאגט לא שמענו אלא בבאה מן הקציר. אונז האבן נישט געהערט דאן טאמער זי קומען צוריק פון קציר וואס דארט איז געווען א danger זאך, ווייל קציר איז געווען, מ'איז געשטאנען אונטער די זון, מ'קען ווערן dehydrated, ס'קען קומען שלענג מיט dangerous insects וואס האבן געקענט הרג'נען, און במילא האט עס געמאכט sense, ובאותה מדינה, כמעשה שהיה. ס'איז געווען א אותה מדינה מ'קען עס גלייך verify ען, כמעשה שהיה, מ'האט א story וואס האט וואס איז backed up. אמרו להם בית שמאי, האבן בית שמאי געזאגט פאר זיי, אחת הבאה מן הקציר, סיי דער וואס קומט מן הקציר, ואחת הבאה מן הזיתים, ואחת הבאה מן הבציר, ואחת הבאה ממדינה למדינה, לא דברו חכמים בקציר אלא בהווה. האבן חכמים נאר גערעדט נאר בהווה. חזרו בית הלל והורו בית שמאי, בית הלל האט עס געהערט און בית הלל האט געזאגט, you know what, בית שמאי ביסט גערעכט, און זיי האבן חרטה געהאט און בית הלל האט געהאלטן אויך שוין יעצט אזוי ווי בית שמאי. בית שמאי בית שמאי זאגט תנשא ותיטול כתובתה, ווען זי קען חתונה האבן קען זי אויך נעמען די כתובה, וואס בשעת ווען מען באקומט, ווען מען שטארבט און מען געבט אבער כתובה, דעמאלטס קען מען באקומען געלט וואס איז געשטאנען אין די כתובה. בית הלל אמרו ניין, תנשא זי קען טאקע חתונה מיט א צווייטן אבער ולא תיטול כתובתה, ס'איז נישט גענוג valid אז זי זאל קענען באקומען די כתובה. אמרו להם בית שמאי האט בית שמאי געזאגט פאר זיי, התרתם ערוה חמורה, דאס אז זי קען חתונה מיט א צווייטן וואס דאס איז חמורה וואס דאס איז הארב, האסטו געזאגט מען מעג, אבער לא תתירו את הממון הקל, דאס איז א גרינגע זאך, זאל נעמען די געלט, דאס איז נישט מתיר געווען, אמרו להם בית הלל, מצינו אונז טרעפן מיר שאינם אחים נכנסין לנחלה על פיה, אונז טרעפן אז די ברידערס קענען נישט אריינגיין צו די ירושה על פיה, ווייל זי האט אזוי געזאגט, אמרו להם בית שמאי, והלא מספר כתובתן נלמד, מען לערנט עס ארויס פון די ספר כתובה אליינס, שהוא כותב לה, ער שרייבט אריין אין איר דארטן, אז וואס? שאם תנשא לאחר, אויב זי גייט חתונה מיט א צווייטן, תיטלי קען זי נעמען מה שכתוב ליכי, וואס איך האב געשריבן פאר דיך, וואס קענסט נעמען די כתובה. במילא, ס'איז נישט וועגן ווייל מ'גלייבט איר אויף דעמאלטס, נאר ווייל ס'שטייט, ווייל איר כתובה ווערט valid, במילא וועגן דעם. וחזרו בית הלל, און בית הלל האבן חרטה געהאט להורות כדברי בית שמאי צו האלטן אזוי ווי בית שמאי זאגט. משנה ד', הכל נאמנים להעידה. יעדער איינער איז באגלייבט להעידה, הכל אמרו להעידה צו איר פאר איר עדות זאגן, מ'קען, יעדער איינער קען עדות זאגן, חוץ guess ווער? מחמותה, איר שוויגער. איר שוויגער גלייבט מען שוין נישט, איר בת חמותה, די טאכטער פון די שוויגער, because איך זאג אז כ'האב מורא זיי האבן געהאט עפעס צו טון, די שוויגער מיט אים, זיי האבן זיך געקענט אויסקומען, און וועגן דעם, וצרתה אדער איר צרה, וואס מיינט, ווייסט איר צרה מיינט? איר צרה מיינט צו זאגן אז זענען צוויי פרויען זענען חתונה געהאט איינער צום צווייטן, צו די, צו ביידע זענען חתונה געהאט, so איינער האט פיינט די צווייטע, ויבמתה אדער איר יבמה, ווייסט ווער יבמה איז? אביסל א נגיעה בדבר. א נגיעה, exactly. איר בת בעלה אדער די טאכטער פון איר מאן, ס'טייטש זיי אלע זענען געווען able אז זיי זענען hate ן איר, און מילא ווילן זיי, okay אונז זאל מען זאגן אז ער איז געשטארבן אזוי גייט זי חתונה מיט א צווייטן, פרעגט זיך א שאלה, אויב אזוי דעמאלטס אפשר ווילן זיי דווקא אז עס זאל געשען דאס, פארוואס זענען זיי נישט באגלייבט? זאגט ער, ווייל זיי זייער גאנצע חשבון איז, זאל זי חתונה מיט א צווייטן, אינמיטן גייט דער נייע מאן, דער אלטע מאן צוריק קומען, און די הלכה איז טאמער דער אלטע מאן קומט צוריק און זי איז שוין חתונה געהאט א צווייטן, טארן זיי ביידע נישט חתונה האבן מיט איר, און זיי וועלן זאגן yay, זיי האבן געוואנען. מה בין גט למיתה, שהכתב מוכיח. עד אומר מת ונישאת, וואס איז צווישן א גט און צווישן א מיתה? שהכתב מוכיח. עד אומר מת, איין עד האט געזאגט אז זי איז געשטארבן, גלייב איך, ונישאת נאר מ'האט זיך חתונה געהאט, ובא אחר נאכדעם קומט א צווייטע עד ואמר לא מת איז נישט געשטארבן, הרי זה לא תצא דארף זי נישט ארויסגיין ווייל איך גלייב נאר די ערשטע מענטש, די ערשטע, ווייל די הלכה איז אפילו איין עד קען מען גלייבן דארטן. עד אומר אבער איין עד זאגט מת איז געשטארבן, ושניים אומרים צוויי מענטשן קומען זאגן לא מת איז נישט געשטארבן. אף על פי שנישאת, כאטש זי האט שוין חתונה געהאט, צוויי עדים זענען נאך שטערקער ווי איינס, תצא דארף זי ארויסגיין פון דארטן. שניים אומרים מת, צוויי עדות קומען זאגן אז זי איז געשטארבן, ועד אומר און איין עד זאגט לא מת זי איז נישט געשטארבן, אף על פי שלא נישאת אפילו זי האט נישט חתונה געהאט תנשא קען זי חתונה האבן. זאגט די משנה היי, אחת אומרת מת, איינער האט געזאגט אז ער איז געשטארבן, ואחת אומרת לא מת און איין עד האט געזאגט אז זי איז נישט געשטארבן, זה שאומרת מת, דער וואס האט געזאגט אז אחת אומרת מת מיינט צו זאגן ס'איז געווען צוויי פרויען דא, יא? צוויי ווייבער, איינער געהאט צוויי ווייבער, איינע פון די ווייבער זאגן אז מיין מאן איז געשטארבן, די אנדערע ווייב זאגט ניין ער איז נישט געשטארבן, זה שאומרת מת, דער וואס זאגט ער איז געשטארבן, תנשא קען חתונה האבן ותיטול כתובתה, און קען מען נעמען איר כתובה, וזה שאומרת לא מת, לא תנשא ולא תיטול כתובה, נישט חתונה האבן נישט נעמען כתובה. אחת אומרת מת, ואחת אומרת נהרג, איינער געזאגט ער איז געשטארבן natural causes, און איינער זאגט געהארגעט געווארן, ר' מאיר אומר הואיל ומכחישין זה את זה, וויבאלד איינס לייקנט דעם צווייטן, הרי אלו לא ינשאו, ביידע קענען נישט חתונה האבן. רבי יהודה ורבי שמעון אומרים הואיל וזו וזו מודים שאינו קיימים, זיי מודה שאינו קיים, ביידע די at the end of the day זענען מודה אז ער לעבט נישט, ינשאו קענען זיך חתונה האבן. עד אומר, טאמער איין עד זאגט מת איז געשטארבן, ועד אומר לא מת און איין עד זאגט ער איז נישט געשטארבן, אשה אומרת מת, איין פרוי זאגט אז ער איז געשטארבן ואשה אומרת לא מת, הרי זה לא תנשא קען זיי נישט חתונה האבן. משנה ו', האשה שהלכה היא ובעלה למדינת הים. א פרוי וואס זענען געגאנגען זי מיט איר מאן אויף vacation אויף מדינת הים, ובאו ואמרו זיי קומען און זיי זאגן מת בעלי מיין מאן איז געשטארבן, תנשא קען זי חתונה האבן, ותיטול כתובתה און זי נעמט די כתובה, וצרתה אסורה און די צרה איז אסור. היתה בת ישראל לכהן, אויב איז עס געווארן א בת ישראל צו א כהן, תאכל בתרומה קען זי עסן תרומה, דברי רב טרפון איז יא רב טרפון. רבי עקיבא אומר אין זו דרך מוציאתה מיד מידי עבירה, עד שתהא אסורה לינשא ואסורה מלאכול בתרומה, ווילאנג זיי זיין אסור צו חתונה האבן און אסור פון עסן תרומה. אמרה בת משנה ז', אמרה, אויב זי האט געזאגט מת בעלי, מיין מאן איז געשטארבן, ואחר כך מת חמי, נאכדעם איז מיין שווער געשטארבן, וואס געשען דעמאלטס איז, תנשא קען זיך חתונה האבן ותיטול כתובתה און נעמט די כתובה, וחמותה אסורה. היתה בת ישראל לכהן, אויב איז זי געווען א בת ישראל פאר א כהן, תאכל בתרומה קען זי עסן תרומה דברי רבי טרפון רבי טרפון. רבי עקיבא אומר די זעלבע זאך ווי פריער, אין זו דרך מוציאתה מידי עבירה, עד שתהא אסורה לינשא ואסורה לאכול בתרומה. קידש אחת מחמש נשים טאמער האט חתונה געהאט איינע פון פינף פרויען ואינו יודע איזה קידש, ער ווייסט נישט וועלכע, ער האט מקדש געווען זאגט די ברטנורא מיט ביאה, ס'איז דא כסף שטר און ביאה, ער האט חתונה מיט ביאה, און יעדער זאגט אה מיך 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 מיך, און מ'ווייסט נישט, ס'איז געווען טונקל, מ'האט נישט געוואוסט, איז כל אחת אומרת אותי קידש, יעדער איינער זאגט מיך האסטו מקדש געווען, איז די הלכה נותן גט לכל אחת ואחת דארף געבן א גט פאר יעדע איינס, און מניח כתובה ביניהן, און ער לייגט אראפ די כתובה איינמאל און ער זאגט נעמטס ענק, ווער ס'איז געווען נעמט עס. און מסתלק און ער קען אפעצן פון דארטן, דברי רבי טרפון זעלט רבי טרפון. רבי עקיבא אומר, אין זו דרך מוציאתה מידי עבירה, פון דעם נעמסטו נישט ארויס פון עבירה, עד שיתן גט וכתובה לכל אחד ואחד, דארפסט געבן די גט און די געלט פון די כתובה פאר יעדן איינעם. גזל אחד מחמישה, טאמער איינער געגזלט, דאס האט נישט צו טון מיט דעם, מ'רעדט נישט וועגן דעם, דערמאנט ער דאס אויכעט, איינער געגזלט פון פינף מענטשן, גזל, ער האט באגזלט אחד מחמישה, איינס פון פינף מענטשן, ואינו יודע מאיזה גזל, ער ווייסט נישט פון וועלכע פון די פינף ער האט געגזלט, און כל אחד אומר אותי גזל, יעדער איינער זאגט מיך האסטו באגזלט, מיך האסטו באגזלט, מניח גזילה ביניהם, לאזט ער איבער די גזילה דארטן, און מסתלק און ער פיצט אפ, דברי רבי טרפון האלט רבי טרפון. רבי עקיבא אומר אין זו דרך מוציאתה מידי עבירה, עד שישלם גזילה לכל אחד ואחד, ווילאנג ער באצאלן די גזילה פאר יעדן איינעם. משנה ח', האשה שהלכה היא ובעלה, א פרוי וואס איז געגאנגען זי מיט איר מאן למדינת הים, ובנה עמהם, און זייער זון איז געווען מיט זיי. ובאו ואמרו, און זיי קומען פארציילן, מת בעלי, מיין מאן איז געשטארבן, ואחר כך מת בני, נאכדעם איז מיין זון געשטארבן. וואס געשענט איז, נאמנות גלייב איך איר, ווייל זי, ווייל מ'זעט אז זי האט נישט קיין agenda דא. מת בני, קודם זאגט ער אז מיין, קודם איז מיין זון געשטארבן, דאס מיינט צו זאגן איך בין שוין נישט געווען מחיוב, מת בני קודם איז מיין זון געשטארבן, ואחר כך מת בעלי, נאכדעם איז מיין מאן געשטארבן. אינה נאמנת גלייב איך נישט, וחוששין לדבריה, וחולצת ולא יבם טבעי, וואס קען מאכן חליצה, אבער נישט קיין יבם. משנה ט', ניתן לי בן במדינת הים, מ'האט פארציילט צו אזא מעשה, כ'בין געווען אויף vacation, און guess what, כ'האב געהאט א baby, דאס מיינט צו זאגן כ'בין שוין נישט געווען מחיוב יעצט מיט קיין חליצה, אדער מיט קיין מיט קיין יבם. ואמרה ואמרה און זי זאגט, מת בני, אבער נאכדעם איז מיין זון געשטארבן, ואחר כך מת בעלי, און נאכדעם איז מיין ווייב געשטארבן, נאמנת גלייב איך איר, מת בעלי, אויב זי האט קודם מיין ווייב געשטארבן ואחר כך מת בני, אינה נאמנת, וחוששין לדבריה וחולצת ולא מתה אמת. משנה י', וניתן לי יבם במדינת הים, ס'איז מיר געבוירן געווארן א שוואגער, מיין שוויגער האט געהאט א baby אין מדינת הים, אמרה, זאגט זי, מת בעלי ואחר כך מת יבמי, קודם איז מיין מאן געשטארבן, און נאכדעם, און בין איך געווען מחיוב פאר איר, אבער נאכדעם איז מיין יבם געשטארבן, יבמי אדער קודם מיין יבמה געשטארבן ואחר כך בעלי, נאמנת גלייב איך איר. הלכה היא ובעלה ויבמה למדינת הים, אמרה, און זי זאגט, מת בעלי, מיין מאן איז געשטארבן ואחר כך מת יבמי, נאכדעם איז מיין שוואגער געשטארבן, או יבמי אדער מיין שוואגער ואחר כך בעלי נאכדעם מיין מאן, אינה נאמנת גלייב איך איר נישט, אינה נאמנת לומר מת יבמי, שתנשא זאל חתונה האבן, ולא מתה אחותי, און מיין שוועסטער איז נישט געשטארבן שתכנס לביתה, ואינה נאמנת, און די זעלבע זאך איז אויך אז סיי א פרוי איז נישט נאמן, און א מאן איז נישט נאמן לומר מת אחי, מיין ברודער איז געשטארבן, שייבם אשתו ולא מתה אשתי, שישא אחותה. קינדערלעך, יעצט קענטס אהער קומען. זאגט די גמרא, תניא, יעצט האבן מיר געלערנט, אמר ר' גמליאל האט ר' גמליאל געזאגט, די גמרא מסכת יבמות דף קכ"א עמוד א', תניא יעצט האבן מיר געלערנט, א אינטערעסאנטע מעשה, אמר ר' גמליאל האט ר' גמליאל געזאגט, פעם אחת הייתי מהלך בספינה, איינמאל בין איך געגאנגען boating, איך בין געגאנגען מיט א שיף, דערציילט א אינטערעסאנטע מעשה, וראיתי, און איך האב געזען פון דערווייטן זעה איך ספינה אחת, איין שיף, שנשברה וואס איז געווארן צובראכן, ס'איז געווארן צובראכן, והייתי מצטער על תלמיד חכם, און ס'איז מיר איך בין געווארן מורא'דיג מצטער אויף א תלמיד חכם, guess וואס איז געשען דארטן? ער זעט אז די שיף איז צובראכן, און ער ווייסט אז אויף דעם שיף איז דא א גרויסע תלמיד חכם, און מאני, guess ווער איז תלמיד חכם געווען? זיין מאן, שמעון בר יוחאי. רבי עקיבא, זייער זייער close, רבי עקיבא, רבי עקיבא, וכשעליתי ביבשה, ווען איך בין ארויפגעגאנגען צו די יבשה, בא וישב דארט לפני בהלכה, האב איך געזען וויאזוי רבי עקיבא קומט צו קומט צו מיך צו צו פסק'ענען די הלכות דא, אמרתי לו, האב איך אים געזאגט, בני, מיין קינד, מיין זון, מי העלך, ווער האט דיך ארויפגעברענגט, ווער האט דיך געראטעוועט, איך האב געמיינט דו ביסט געשטארבן. אמר לי, האט ער מיר געזאגט, דף של ספינה נזדמן לי, ס'איז געווען א ברעט פון די שיף וואס איז געפאלן אין front פון מיך, וכל גל וגל, און יעדע wave וואס איז געקומען, שבא אלי וואס איז געקומען צו מיך, נענעתי לראש, האב איך מיך אראפגעשאקלט מיין קאפ, און כ'האב זיך געלאזט גיין, מכאן אמרו חכמים, פון דא האבן חכמים געזאגט, אם יבואו רשעים על אדם, אויב רשעים קומען צו א מענטש, ינענעו לראשו, זאל מען זיך זאל מען זיך surrender ן די קאפ. אמרתי באותה שעה, האב איך דעמאלטס געזאגט אין יענע צייט, כמה גדולים דברי חכמים שאמרו, קוק אן ווי גרויס די חכמים וואס האבן געזאגט, מים שיש להם סוף מותרת, א וואסער וואס דו קענסט זען די אנדערע עק וואסער פון דא, און די מענטש קומט נישט ארויס, א מענטש איז אריינגעפאלן און ער קומט נישט ארויס, דעמאלטס יענער קומט שוין נישט ארויס, ווייל ער האט נישט ווי ארויסצוקומען, אבער מים מים שיש להם סוף מותרת, איז מותר, מים שאין להם סוף, וואס איך ווייס נישט ווי די end איז, אסורה איז ער אסור פארוואס ווייל איך זאג נאך אז ער לעבט איך זאג אז ס'קען זיין אז ער לעבט נאר ערגעץ געראטעוועט געווארן אפשר דורך א א א א ברעט אדער אפשר נישט. okay יעצט גיימיר נאך א שטיקל גמרא תניא אונז האבן געלערנט אמר רבי עקיבא האט רבי עקיבא געזאגט פעם אחת דאס זאגט רבי עקיבא פארציילט די מעשה אליינס פעם אחת הייתי מהלך בספינה איך בין געפארן אויף א שיף וראיתי ספינה אחת שמטרפת בים איך זעה איין שיף ס'איז wavy און ס'גייט זיך איבערדרייען. והייתי מצטער על תלמיד חכם שבה ומנו רבי מאיר. איך האב געפילט זייער שלעכט ווייל ס'איז געווען א תלמיד חכם אינאיינעם וואס האט געהייסן רבי מאיר. כשעליתי למדינת קפדקיא, ווען ארויפגיין צו די לאנד קפדקיא, ווייסט ווי קפדקיא איז? אין Turkey. אין Turkey איז דא א פלאץ וואס הייסט קאפוטשיני, קאפוטיטשיא, קפוטיקיא. בא וישב דן לפני בהלכה האט זיך געזעצט פאר מיך לערנען בהלכה. אמרתי לו, איך האב אים געזאגט, בני מיין קינד, מי העלך, ווער האט דיך ארויפגעברענגט דא? אמר לי, גל טרדני לחבירו, איין wave האט מיך געשלעפט צו אנדערע חבר, וחבירו לחבירו, און איין חבר צו אנדערע חבר, עד שקיאני ליבשה, ווילאנג ער האט מיך אויסגעבראכן אויף די יבשה. אמרתי באותה שעה, האב איך געזאגט אין יענע צייט, כמה גדולים דברי חכמים, ווי גרויס זענען די רייד פון די חכמים שאמרו, זיי האבן געזאגט, מים שיש להם סוף, א וואסער וואס האלט אינעם סוף, אשתו מותרת. קען מען קען זי חתונה האבן מיט א צווייטן, ווייל איך זאג אז ער לעבט שוין נישט. מים שאין להם סוף, א וואסער וואס האט נישט קיין סוף, וואס דו קענסט נישט זען די סוף, אשתו אסורה, ווייל איך זאג דאך אז ס'קען זיין ער לעבט נאך. יעצט קום אהער, מ'גייט יעצט לערנען זוהר הקדוש. יעצט, וועט פארשטיין, די היינטיגע זוהר איז א זוהר וואס אונז לערנען מיר ביי די סדר נאכט. ביי די סדר נאכט. און ווער געדענקט מען זאגט פקידה בשר דא ביי די סדר נאכט, יא? so יעצט גייטס מיך העלפן דא, okay? so, ווען די אידן זענען ארויס פון מצרים די ערשטן טאג פסח, איז מען ארויסגעגאנגען שנעלערהייט, נאך פאר מען האט געקענט אפילו חמצ'דיג מאכן anything. קינדערלעך, קינדערלעך, היינט האב איך נישט קיין בחורים, היינט מיך דא, די קינדער מוזן behave ן. okay, וישאו העם את בצקו טרם יחמץ. אז, זאגט די ארי הקדוש אז זיי האבן שוין נישט געקענט בלייבן אפילו קיין סעקונדע מער, וועגן דעם האט מען נישט געווארט ווילאנג די ברויט זאל ווערן sourdough, מען האט נישט, מען האט גלייך ארויסגעגאנגען עס זאל ווערן מצות, פארוואס האט מען נישט געקענט ווארטן נאך א רגע? ווייל זיי האבן שוין געהאלטן ביי מ ט שערי טומאה. זיי האבן געהאלטן ביי איין סעקונדע פאר די פופציגסטע טויער אריינצוגיין אין נ' שערי טומאה, וואס פון דארטן וואלט זיי שוין נישט געקענט ארויסגיין. און וואס איז געשען? וישאו העם את בצקו, זיי האבן אויפגעהויבן זייער טייג, טרם יחמץ נאך פאר עס איז געווארן חמצ'דיג. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פקידה בתר דא לספר בשבחא דיציאת מצרים. די הלכה דורך דעם, די מצוה נאך דעם, איז א מצוה צו פארציילן די שבחים פון יציאת מצרים. דאיהו חיובא על בר נש, איז א חיוב פאר יעדע מענטש, לאשתעי בהאי שבחא לעלמא, צו שמועסן וועגן די שבחים אויף דער וועלט, והכי קמנא, כל בר נש לאשתעי ביציאת מצרים, יעדער מענטש וואס פארציילט וועגן יציאת מצרים. ובההוא סיפור חדא וחדוה, און אין יענע סיפור פרייט מען זיך מיט אזא שמחה, זמין איהו למחדי בשכינתא לעלמא דאתי. איז אנגעגרייט יענער אז מ'זאל זיך פרייען נישט נאר יעצט נאר אפילו אויפן גן עדן אדער אפילו אין עולם הבא אדער סיי ווען משיח וועט קומען וועט מען זיך קענען מיטפרייען די חיידא מכולא, ווייל דאס איז די גרעסטע שמחה, די דהאי איהו בר נש דחדי במרא, ווייל דער מענטש פרייט זיך מיטן אייבערשטן, וקודשא בריך הוא חדי בההוא סיפור, דער אייבערשטער פרייט זיך מיט די סיפור, בהאי שעתא כניש אין יענע צייט, כניש קודשא בריך הוא לכל פמליא דיליה, נעמט דער אייבערשטער צוזאם די גאנצע פמליא של מעלה, ואמר לון און ער זאגט פאר זיי, זילו ושמעו סיפורא דשבחא דילי, גייטס און הערטס אויס וויאזוי מען פארציילט מיינע שבחים, וואס מיינע קינדער פארציילן דקא משתעי בני, וואס מיינע קינדערלעך פארציילן ביים סדר נאכט, וכדו' בפרקני און זיי פרייען זיך מיטן מאן, מיט וויאזוי איך האב זיי אויסגעלייזט, כדאין כולהו מתכנשין דעמאלטס די אלע קומען זיך צוזאם, ואתיין ומתחברין בהדייהו דישראל, זיי קומען און זיי connect ן זיך מיט די גאנצע מיט אלע אידישע קינדער, ושמעין און זיי הערן צו סיפורי דשבחים, די אלע פארציילן די געשיינע מעשות וואס פארציילט וועגן די שבחים דקא חדן וואס זיי פרייען זיך בחדוה דפרקא דמריין וויאזוי דער אייבערשטער האט זיי אויסגעלייזט כדין אתיין ואודין ליה לקודשא בריך הוא, דעמאלטס גייען זיי זענען זיי דאנקען דעם אייבערשטן על כל אינון ניסין וגבורים, פאר אלע ניסים און אלע שטארקייטן וואס דער אייבערשטער האט געטון, ואודין ליה על עמא קדישא דאית ליה בארעא, און זיי דאנקען דעם אייבערשטן פאר אלע פאר די אידן וואס זיי האט אויף דער וועלט, וואס זיי דחדאן בחדוה דפורקנא דמריין, וואס זיי פרייען זיך אזוי שטארק מיט דער שמחה אז דער אייבערשטער האט זיי אויסגעלייזט, וואס דער אייבערשטער די גאולה פון זייער האר, כדין אתוסף ליה חילא גבירתא לעילא, איז אזוי, יעדער איינער ווייסט אז ווען איינער טוט א גוטע זאך האט ער ליב ווען מען appreciate אים, right? און אויב מען appreciate עס, און מען זאגט אים קוק ווי שיין האסט געפאלגט, קוק ווי גוט האסט גע clean ט, קוק ווי וואויל האסט זיך אויפגעפירט, דעמאלטס וואס געשענט? אזא אזא צייט געווענליך וויל מען נאך מער זיך בעסער אויפפירן, מען וויל זיך בעסער אויפטון, so דער אייבערשטער האט באשאפן די אלע טבעס אויף די וועלט כדי צו קענען מען זאל קענען פארשטיין אז דער אייבערשטער כביכול, דאס הייסט דער אייבערשטער דארף נישט צוקומען צו אונזערע compliments, דער אייבערשטער איז גענוג שטארק אן אונזערע compliments, אבער דער אייבערשטער וויל אז אונז זאל מען קענען פארשטיין וואס דאס מיינט צו קענען געבן א compliment פאר א צווייטן, זאגט דער אייבערשטער אז ווען די מענטשן. דאנקען דעם אייבערשטן און פארציילן די ניסים פונעם אייבערשטן, מאכט עס כביכול דער אייבערשטער שטערקער, זיין מיליטער שטערקער, זיין ער וויל טון נאך בעסער און נאך שטערקער פאר די אידישע קינדער. זאגט ער פארציילט ער דא, כדין איתוסף לחילא, וגבירתא לעילא, ס'ווערט מער דורך דעם וואס די אידן דאנקען דעם אייבערשטן, מאכט עס שטערקער כביכול די גבורה פונעם אייבערשטן, וישראל, און די אידן אויך, בהאי ספרא, יהוה חילא למריין, זיי געבן כוחות פארן אייבערשטן כביכול. אזוי ווי א משל כמלכא אזוי ווי א קעניג דאס תוסף חילא גבירתא וואס פארמערט זיך זיין זיין מיליטער און זיין שטארקייט, כד משבחין גבירתיה ואודין לה, ווען מען פארציילט זיין גבורה זיין גרויסקייט און מ'איז מודה פאר אים, וכולהון דחרין מקמיה, יעדער האט מורא פון פאר אים, ואסתלק יקריה על כולהו. און יעדער האט מורא, און ס'ווערט ארויף, זיין כבוד ווערט ארויף אויף איבער אלעם, ובגין כך וועגן דעם, איז לשבחא, איז זייער גוט מען זאל משבח זיין, לאשתעי, מען זאל שמועסן בסיפור דא, וועגן די סיפור יציאת מצרים, כמה דאיתמר אזוי ווי האבן מיר שוין געלערנט. די זעלבע זאך זאגט יעצט די זוהר הקדוש אזוי, פונקט אזוי ווי ווען מען פארציילט ניסים פון אייבערשטען מאכט עס אלעס שטערקער און גרעסער, און די אייבערשטער וויל טון נאך און נאך ניסים, איז די זעלבע זאך אויך איז דא נאך א זאך, ווען א מענטש טוט עבירות, פאר מען גייט שלאפן איז דא א זאך אז מען זאגט און מען מאכט מען זיך מתוודה פאר די אייבערשטער מען זאגט רבונו של עולם איך בעט דיך איבער איך האב געטון די די עבירות און די mistakes, פארוואס? ווייל מען קומט ארויף אויף יענע וועלט און מען גייט שלאפן גייט די קליינע פינגערל ארויף און הייבט אן צו שרייבן אלע עבירות וואס א מענטש האט געטון די היינטיגן טאג, יעצט אויב איינער קומט אן דארטן און און אויב איינער קומט ארויף אויבן און ביזדערווייל ביסטו שוין געזאגט פאר די אייבערשטער איך האב געטון די און די mistake איך האב חרטה און איך טו תשובה, דעמאלטס איז די אלע מקטריגים, די אלע וואס קומען דא זאגן שלעכטס, זיי האבן שוין מער נישט קיין כוחות, פארוואס? ווייל מ'זאגט יא יא, מ'האט שוין מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, מ'האט שוין תשובה געטון, ער גייט זיך שוין איבערבעטן. אבער אויב ס'קומט קודם אן די מקטריגים, און דעמאלטס קומט דער מענטש זאגן אה, מ'קען שוין נישט טון, איז שוין נישט אזוי שטארק. וועגן דעם זאגט ער, די זעלבע זאך איז אויכעט. א רגע ווארט כ'האלט נאך נישט דארט, I'm sorry. כגוונא דא חובה איהי בר נש וועגן דעם איז דא א גרויסע חוב פאר יעדן מענטש לאשתעי תדיר צו אלעמאל פארציילן נישט נאר פסח ביינאכט נאר אייביג ווען מ'קען פארציילן די ניסים כמה קודשא בריך הוא וואס די אייבערשטער האט געטון לפרסומי ניסים און מפרסם זיין די ניסים בכל אינון ניסים דעבד די אלע ניסים וואס ער האט געטון. ואי תימא אייסטע פרעגן א מורא'דיגע קשיא אמאי איהי חובתא פארוואס דארף מען פארציילן? וואס? אה, זייער גוט. ווי טעמע אמאי חובתא, שייעל האט מיך פארציילט עפעס א זאך וואס איך האב געהערט אין די קאר, און איך האב עס געוואלט איבערזאגן, אבער לאמיך עס קודם ענדיגן דאס. פרעגט ער א מורא'דיגע קשיא, פארוואס דארף מען, פארוואס דארף מען פארציילן פאר די אייבערשטער, די אייבערשטער ווייסט נישט? פרעג דיך לעזער, די אייבערשטער ווייסט נישט אלעס? די אייבערשטער ווייסט, שו ווייסט ער. ער האט דאך געמאכט די ניסים, ער ווייסט דאך בעסער ווי אונז. so וואס איז פשט אין דעם אז אונז דארף מען עס זאגן? ואי תימא עס פרעגן אזא קשיא אמאי חובתא, פארוואס איז א חוב צו פארציילן? והא קודשא בריך הוא ידע כולא, דער אייבערשטער ווייסט דאך אלעס, כל מה דהוה וואס איז געווען, און נישט נאר וואס איז געווען, יעדער אסאך מענטשן ווייסן וואס איז געווען, מענטשן וואס לערנען history ווייסן אויך וואס איז געווען, נאר ער ווייסט אויך ויהוה לבתר דנא, ער ווייסט אויך וואס ס'גייט זיין שפעטער, אמאי פרסומי. דא קמיה, פארוואס דארף מען מפרסם זיין פאר אים עמא דאיהו עבד ואיהו ידע, זאכן וואס ער האט אליינס געטון און ער ווייסט עס, וואס דארף איך עס פארציילן פאר אים? אלא, זאגט די זוהר הקדוש, ודאי איצטריך בר נש לפרסומי ניסא, ס'איז זייער וויכטיג פאר א מענטש זאל יא פארציילן די ניסים, ולאשתעי קמיה, און צו שמועסן מיט אים בכל מה דאיהו עבד, אלעס וואס ער האט געטון, בגין דאינון מילין סלקין פארוואס? זייער אינטערעסאנטע זאך געשען, ווען א מענטש זאגט ארויס פון די ווערטער thank you השם, ער זאגט פאר די אייבערשטער שכוח באשעפער פאר אלע ניסים וואס האסט געטון מיט מיך, שכוח באשעפער פאר די אלע השגחה פרטית וואס איך האב געהאט, וואס געשענט איז די אלע ווערטער הייבן זיך אויף און זיי קומען ארויף אויבן אין הימל, און וואס געשענט איז, אלא ודאי איצטריך בר נש לפרסומי ניסא ולאשתעי קמיה בכל מה דאיהו עבד בגין דאינון מילין ווייל די ווערטער סלקין גייען ארויף וכל פמליא דלעילא מתכנשי און די גאנצע פמליא של מעלה ווייסט פמליא איז? אזוי ווי פאמיליע, די גאנצע פאמיליע, די גאנצע family פון אויבן, די גאנצע אלע מלאכים און שרפים, די ביליאנען קומען זיך צוזאם וחמין לון און זיי זעען ואודן כולין לקודשא בריך הוא און אלע דאנקען דעם אייבערשטן ואסתלק יקרא עליה עילא ותתא, די אייבערשטער'ס כבוד גייט ארויף סיי אויף יענע וועלט און סיי אויף די וועלט. וועגן דעם איז זייער וויכטיג די ווערטער זאלן ארויפקומען, די ווערטער ווען א מענטש האט א זאגט ארויס א ווארט גייט עס ארויף אויבן, כאטש דא קען מען נישט זען די ווערטער, אבער אזוי ווי אונז פארשטייען מיר אז ווען מען record ט אויף א mic אויף א אויף א program קענסטו זען די סאונד, ביסט געווען אין סטודיאו זעסטו די סאונד מ'קען עס זען? די tracks. די track, די waves פון די ווערטער, און די זעלבע זאך ווען מען record ט, יא, און פארדעם האסטו נישט געוואוסט אז אז א ווערטער קענען ווערן recorded, words have weight, און נאכדעם ווערטער האט א כח, למשל איך זאג גיי ארויס, מוזטו דיך אויפהייבן און ארויס walk ן פון דא, יא? So די ווערטער זענען שטארק, אבער איך זאג בלייב דא. אז דער טאטע זאגט. אבער אז איך זאג בלייב דא, מיינט צו זאגן אז די ווערטער האבן א כח. So די ווערטער גייען ארויף אויבן אויף א העכערע פלאץ, און דארטן אלע מלאכים און שרפים זעען די אלע ווערטער און זאגן, wow, קוקן טויזנטער מיליאנען אידן איבער די גאנצע וועלט, millions of ווערטער קומען ארויף דאנקען דעם אייבערשטן, און זיי גייען, wow, טאטי, קעניג, דו ווייסט ווי proud דאס זיין פון די פאלק וואס דו האסט אויף דער וועלט. כגוון דא, מאן דאשתהי מפרט חטאו, די זעלבע זאך איז אויך ווען איינער זאגט ארויס זיינע חטאים, זיינע זינד, א כל מה דוד, אלעס האט געטון, אלע mistakes, ואי תימא פרעגן די זעלבע קשיא, למאי איצטריך, וואס פעלט דאס אויס? דער אייבערשטער ווייסט דאך אלעס, אלא מקטרגא קאים תדיר קמי קודשא בריך הוא, front פון די אייבערשטער איז אייביג דא מקטריגים וואס זיי ווילן אייביג רעדן שלעכטס קעגן די מענטשן, בגין לאשתהי למתבע חובי בני אנשא, זיי ווילן ארויסברענגען די די מאנען די אלע עבירות פון די מענטשן, ולמתבע עליהון דינין, און צו זיי מאכן דינים, שטראפן. וכיוון דאקדים בר נש, און וויבאלד די מענטש קומט פאר דעם און מפרט חטאו כל חד וחד, און ער זאגט אויס און ער רעדט ארויס זיין חטאים יעדע איינס עקסטער, לא אשרי פטר לפומיה לההוא מקטרגא, ס'איז נישט דא קיין פתחון פה מער פאר די מקטריגים, ולא יוכל למתבע עליה דינא, ער קען שוין נישט תובע זיין דינא מיט דעם, דהא תדיר תבע דינא מקדמיתא, וואס איז אייביג דא, אונז קומען פאר דעם, און רבותא משתעי מקטרג פלוני עבד כך, און נאכדעם איז קומט די מקטרג אז פלוני עבד כך, יענער האט אזוי געטון, גוט מארגן, דאס איז נישט קיין נייעס, ווייל דא איצטריך לבר נש לקדמא לפרט חטאו, וועגן דעם איז זייער וויכטיג פאר א מענטש צו קומען פאר דעם און זאגן זיין חטא, אזוי זאל נישט דארפן זיך קומען defend ן נאכדעם. כיוון דמקטרגי חמא דא, ווען מקטריגים זעען דאס, לית ליה פטרא דפומא האבן זיי נישט קיין פתחון פה עליה, וכדין אתפרש מינייהו מכל וכל. איז אזוי, אי תיב בתיובתא, אויב טוט ער גוט תשובה, יי, ס'איז דאך זיכער גוט. ואי לאו אויב נישט, הא מקטרגי אשתכח ליה, די מקטריגים טרעפן זיך דארט ואמר און זאגט פלוני דאתא לקמך, דער מענטש וועט קומען פאר דיך, בתוקפא דאפין בעט במריה, ער איז געקומען מיט א מיט א חוצפה איז ער געקומען דא, חובו כך וכך, זיין עבירה איז אזוי און אזוי, ווייל דא ייתי לאזהרה בר נש בכל הנה איז זייער וויכטיג א מענטש זאל זיך באווארענען אז זאל זיין סיי אין זיין mind און סיי אין זיין הארץ און זיין מויל זאל זיין אמת'דיג, בגין דאשתכח עבדא מהימנא קודשא בריך הוא, ווייל דער אייבערשטער געפינט זיך דארטן, און און מ'זאל בלייבן אייביג א עבד נאמן פארן אייבערשטן, עס זאל זיין real, ווען מען זאגט עס זאל מען עס מיינען אמת'דיג, נישט זאגן עפעס א ווארט און נאכדעם אנפייפן און אפהיצן און נישט טון די ריכטיגע זאך, ווייל די מקטריגים זאגן גלייך, דער מענטש איז א fake phony fraud. יעצט איז דא א אינטערעסאנטע ארי הקדוש וואס זאגט אזוי, ס'שטייט ביי בלעם האט געשאלטן האט ער געזאגט אוי מי יחיה וויי משימי אל, און נאכדעם שטייט אן אנדערע פסוק וסלחתי לעוונינו כי רב הוא, פרעגט דער ארי הקדוש וואס הייסט כי רב הוא, ווייל ס'איז אסאך עבירות וועגן דעם זאלסטו מוחל זיין פארקערט, נארמאל וואלט מען געזאגט ווייל כ'האב זייער ווייניג עבירות וועגן דעם זאל מען מוחל זיין, וואס הייסט כי רב הוא ווייל ס'איז אסאך, האט ער געזאגט ס'איז דא א מחלוקה אין די גמרא רב און שמואל, טאמער איינער גע'גנב'עט דארף ער באצאלן קנס, יא? טאמער איינער גע'גנב'עט און עס איז דא עדות וואס קומען זאגן אז דער מענטש האט גע'גנב'עט אז ראובן האט גע'גנב'עט פון פון שמעון. שמעון, דארף ער באצאלן אדער כפל אדער ד' וה'. ד' וה'. אבער וואס איז די הלכה אויב טאמער, שייע, וואס איז די הלכה אויב טאמער איינער קומט און ער איז מודה בקנס, ער מודה? מודה ומפטר. איז ער פטור, יא איז ער פטור, אבער דאס איז נאר טאמער די עדים קומען נאכדעם, וואס איז טאמער די עדים זענען נישט געווען פארדעם? so איז דא מחלוקת פון רב און שמואל, רב זאגט. וואס אויב די עדים האט נאכנישט חתונה געהאט? די עדים מיינט נישט די עדים, די עדים מיינט די עדים די צוויי עדות, okay. so so וואס געשענט איז אזוי, so טאמער די עדות קומען זאגן אז די מענטש האט געטון א גע'גנב'עט עפעס, און דער מענטש האט שוין פארדעם מודה געווען אז ער האט גע'גנב'עט עפעס, איז ער פטור פון די קנס. ס'איז די מחלוקת צווישן רב און שמואל. שמואל זאגט אז טאמער שמואל זאגט אז טאמער אז מ'איז מחיוב מיט די קנס טאמער מ'האט שוין געקומען נאכדעם וואס די עדות זענען געקומען זאגן. און רב זאגט אפילו די עדים קומען נאכדעם, איז טאמער ער האט מודה געווען די קנס איז ער פטור. האט ער געזאגט דער ארי הקדוש אזוי, דאס איז מרומז אין די ווערטער, אוי מי יחיה וויי מסימיאל, סימיאל מיינט זאגן שמואל, און שמואל, דער וואס האט גרויסע פראבלעמען, אבער וסלחת לעוונינו, דו זאלסט אונז מוחל, דו זאלסט אונז מוחל זיין, כי רב הוא, ווייל אונז פסק'ען מיר ווי רב, וואס זאגט, אז אפילו נאכדעם טאמער מ'האט זיך מודה געווען, און מ'איז זיך מתוודה פארן אייבערשטען, זאל מען מוחל זיין אלע עבירות. קענסט דאס גיין שפילן יעצט? צו זאלסט בלייבן ווייטער אויף די הלכות דא? וואס? עס קענסט קומען עס קענסט גיין ווי אזוי דו זאלסט. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות איסורי ביאה פרק כ א, לא יהלכו בנות ישראל, אידישע מיידלעך זאלן נישט גיין פריעות אויפגעדעקטן קאפ, פריעת ראש, אויפגעדעקטן קאפ, בשוק אין די אין די אין די גאסן. אונז דארפן פארשטיין די רמב ם האט געוואוינט דעמאלטס אין מצרים אדער אין מאראקא, און אין די פלעצער, און אפילו עד היום הזה, גייען אפילו די גוים צוגעבינדן, אפגעבינדן די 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 האר, איז במילא איז זיכער אז א איד, א בנות ישראל, זאל זיין אראפגעבינדן די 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 קאפ. אנדערע זאגן דאס מיינט צו זאגן די האר זאל נישט זיין צעפלויגן, זאל זיין צוזאמגענומען אין א צעפ אדער אין א ponytail, זאל זיין צוזאמגענומען, בקיצור מ'זאל זיין צניעות'דיג און נישט שרייעדיג. אחת פנויה, סיי איינער וואס האט נאכנישט חתונה געהאט, ואחת אשת איש און איינער וואס האט יא חתונה געהאט, איז אויך דא מפרשים וואס זאגן אז אחת פנויה מיינט נישט צו זאגן א single מיידל וואס האט נאך קיינמאל נישט חתונה געהאט, נאר ס'מיינט צו זאגן איינער וואס האט שוין געווען חתונה געהאט, און זי האט זיך גע'גט אדער זי איז געווארן אלמנה, וואלט איך וואלט איך געוואלט מיינען אז וויבאלד זי האט נישט קיין מאן קען זי האבן אויפגעדעקטע האר, זאגט דער רמב ם ניין, מ'דארף אויך האבן צוגעדעקטע האר. ואחת אשת איש, דאס איז זיכער אז אשת איש זאל זיין צוגעדעקט די האר, ולא תלך אשה בשוק ובנה אחריה, און א פרוי זאל נישט גיין אין די שוק, אין די market אדער אין די גאס, און איר זון נאך אונטער איר נישט אנכאפן די האנט פון די זון, פארוואס? גזירה חמורה שמא יתפסו בנה, אז מען וועט פארכאפן איר זון, ותלך אחריו און זי וועט נאכגיין נאך אים, להחזירו, צוריק צו נעמען איר קינד, ויתעללו בה הרשעים, די רשעים וועלן אפשפעטן פון איר, שתפסוהו, וואס ער האט אים געכאפט דרך שחוק, און ס'קען צוקומען צו די ערגסטע זאכן. סעיף ב', אסור להוציא שכבת זרע לבטלה, לפיכך, וועגן דעם, מ'דארף זייער אבאכט געבן, לא יהיה אדם דש מבפנים וזורה מבחוץ, עס טייטש אז א מענטש ווייסט אז ס'איז דא זייער valuable coins, זילבערנע coins, right? און ער גייט אריין, און ער גייט אריין צו א צו א אפשאצער און ער זאגט, איך וויל invest ן דא, איך וויל אריינלייגן די זילבערנע coins, כדי איך זאל קענען באקומען סאך מער פון דעם, יא? און די investor זאגט, וואו, דאס איז זייער ווערד, די זילבערנע coins קען מען באקומען אסאך געלט, especially יעצט ארויפגעגאנגען, און ער גייט ארויס אינדרויסן די parking lot, און ער ווארפט עס אראפ אין די brook אריין אין וואסער אריין דארטן. וואס האסטו געטון דא? האסט גענומען אזא valuable און חשוב'ע זאך און האסט עס געלאזט ווארפן. די זעלבע זאך ולא ישא קטנה שאינה ראויה לילד, זאלסט נישט חתונה האבן מיט קיין קליינע קינדער וואס קען נאכנישט האבן קיין קינדער, אבל אלו שמנאפין ביד ומוציאין שכבת זרע לא די להם שאיסור גדול הוא, חוץ פון דעם וואס ס'איז א גרויסע איסור, נאר, זאגט דער רמב ם אלא שעושה זה, איינער וואס טוט דאס בדווקא, בנידוי הוא יושב, נישט אז ער מ'גייט אים אריינלייגן אין נידוי, ער זיצט אין א נידוי, ער איז נעבעך, ער איז פאר'חרמ'ט, ועליהם נאמר, און אויף זיי איז געזאגט געווארן ידיכם דמים מלאו, ענקער הענט איז פול מיט בלוט, כאילו הרג את הנפש, כאילו געהארגעט א מענטש. פאר צוויי reasons, איינס ווייל די potential האט ער געהארגעט פון מענטשן וואס וואלטן געקענט eventually ווערן די נעקסטע generation, און פון די אנדערע פשט איז אויך אז זיך אליינס, ער הארגעט זיך אליינס זיין אייגענע soul. זאגט דער מוסר, ס'איז אויך פון די חידה, מני שים אדם על לב חטאת נעוריו, ווען דער מענטש נעמט זיך באטראכטן אויף אלע זיינע יונג זינד וואס ער האט געטון אין זיין יוגנט, יחרד האיש וילופא עס כאפט אים א פחד און א שרעק, כי על ידי הסתכלות בעריות ווייל ער האט זיך ווייל ער האט געקוקט און איז געווען stuck צו קוקן אויף עריות, אותן הצורות נקבעו בדעתו וואס געשענט איז אז די pictures בלייבן אין זיין מח, והשטן ויצר הרע מביאים לנגד עיניו תמיד, די שטן יצר הרע וועלן זיי ארויפברענגען אויפן front פון זיינע אויגן שטענדיג וזה גורם, און דאס וועט שוין גורם זיין להשחית זרעו, והוא עוון פלילי, כדי דאס דאס משחית זרעו זיין איז א גרויסע עוון, הלא תראה, גיב א קוק, ער ואונן שהיו בני שמונה שנים, זענען געווען נאר אכט טאג אכט יאר אלט, יונגעלעך, בני יהודה הצדיק, זענען געווען די זין פון די הייליגע יהודה, און נכדי יעקב אבינו עליו השלום, זענען געווען די אייניקלעך פון די גרויסע יעקב, דעם רעבן זכרונו לברכה, יעקב אבינו עליו השלום, בחיר שבאבות, ונכרתו, און זיי זענען חלילה וחס, זענען געווארן פארשניטן, הגם שהיו נשמות עליונות, זענען געווען דערהויבענע נשמות, ויהי עוון דור המבול, די זעלבע זאך איז אויך געווען די עוון, די זינד פון די דור המבול, והוא אדם, אבער א מענטש אשר יש לו לב, וואס האט א הארץ אין זיך, און ער טראכט צו זיך און ער קען זיך באטראכטן וואס איז די ריכטיגע זאך צו טון, יחשוב זאל ער טראכטן כמה וכמה פעמים בא לידי כך על הרהורים, וויפיל מאל ס'איז שוין נעבעך דורכגעפאלן דורך דעם דורך הרהורים, והיצר הרע מטעה שהיה באונס, די יצר הרע try ט אים צו פארטיליגן און מאכן זאגן אה, ס'איז געווען א אונס, אבל אין בפיו נכונה, כי הוא פושע גמור, ס'איז א ממש א זינד, כי על ידי הסתכלות בעריות, ווייל ער האט עס אליינס גורם געווען, ווייל ער קוקט אויף די עריות, בא לידי הרהור, קומט צו צו דער הרהור, ועל ידי זה, דורך די הרהור הרבה, להשחית והרג את בניו, וטמא חותמא דמלכא און איז מטמא די זיגל פונעם קעניג. וגברו רחמיו, אבער, זאגט דער חידא, ענדיגט צו, און דאס איז די וויכטיגסטע part פון די גאנצע שטיקל, יא, אוודאי די אלעס ביז דא איז מורא'דיג שטארקע מוסר אונז זאלן זיך אלע אויסלערנען פון דעם, אבער וואס איז די עיקר איז, מ'זאל געדענקן אז מ'טאר נישט אויפגעבן קיין hope, און מ'טאר נישט ווערן פארפאלן און זאגן איך בין שוין anyways א פארפאלענער, פארוואס? ווייל מיט דעם אלעם וואס מ'איז דורכגעפאלן די אלע ערגסטע שווערסטע זאכן, וגברו רחמיו, אבער זיין רחמנות איז זייער זייער שטארק, להאריך אפו. פארוואס? אולי ישוב בתשובה, דער אייבערשטער איז מאריך זיין אף, because ער ווייסט אז דער מענטש גייט תשובה טון, ויתמרמר בווידוי וחרטה. אה, און ער פארביטערט זיך, און עס טוט אים וויי וועגן זיינע זינד, און ער טוט וידוי און טוט חרטה, און וואס געשען? דער אייבערשטער זאגט צו אין ישעיה הנביא ושב, און דער אייבערשטער וועט אים צוריק, וועט אים היילן, ורפא לו, וועט אים היילן, וועט אים צוריק ברענגען, און וועט אים צוריק ברענגען צו זיך אהיים. הושיבי בנים שובבים ארפא משיבותיכם. קענסט די אנדערע ניגון? הושיבי בנים שובבים שיבי בנים שובבים שיבי בנים שובבים נעים נעים השם שיבי בנים שובבים העלפטס ארויס דא חברה שיבי בנים שובבים שיבי בנים שובבים נעים נעים השם אוי שיבי בנים שובבים שיבי בנים שובבים שיבי בנים שובבים נעים נעים ברוך השם לעולם אמן ואמן.